Хьамал мега дай, а бех ца бах, хьан Мухьаммад хьалла я. Сайд Хьусейн, Алла разияллаху анху, гечдойла гайнара, хьанах а вай угу. Пахьаршаш меши, ахча иши, моти гер ян яр, дацар ян яр. Гечдойла гайнара, Тархани, Сайд Хьусейн, сой алти. Царна дохуш хан. Хьайна ахча хьадерча. ДӀадала ахча дац аьлча, со хьавал цабар йиши аьлла, Мухьаммадас. Дукха хан яц хьуна, миллион ахьа хьа иза ахча оьттаха. Хьалчу оха, ас ахча дац, вен Мухьаммад ян, аьлла, Сайд Хьусейн. ДӀадала иштта юьртара нах дина, дӀадала ахча баш бен царна. ДӀахьа. Вайна Дала а Дела дуьхьа дер долу хӀума ди, амма сага дина хӀумаш хӀу, тхуна хӀумаш хӀу. Тхуна хац. Иштта бахьана да оццул Дала, иштта хьагуш доккхуьйту Дала. А нехан дуьхьа дер дала ди, хӀокхунна бен дер дела. Дала дина, доту дӀадахна, до дина дӀадахна. Дела дуьхьа дер долчу хӀуманна иштта бекхам боцуш ду, Дала доту Дела, Дела Ӏадат дас. Иштта хьагуш боху Дала, ши дер долу дика хьагуш доху Дала. Хьуна Дела, сон дика хьо де. Сон долу ду хӀун ду.